Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле абитуриенттарыбыҙ. Һеҙҙе Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетынан ҡайнар сәләмләйбеҙ. Минең исемем Зөләйха Әхмәт ҡыҙы була, фамилиям Хәбибуллина. Мин Башҡорт филология факультетында эшләйем, доцент булып эшләйем. Һеҙгә ҡыҫҡаса ғына беҙҙең юғары уҡыу йортона ингәндә башҡорт теле һәм әҙәбиәтенән бирәсәк имтихандар тураһында һөйләп китәм. Имтихан дистанцион форматта була. Ул 2 этаптан тора. Беренсеһе тестирование, икенсеһе текст өҫтөндә эш. Тестирование башта беренсе этабын үткән саҡта уға 60 минут ваҡыт бирелә. Тест һорауҙары 20. Яғни һеҙ ошо 1 сәғәт эсендә тест һорауҙарына яуап бирергә тейеш булаһығыҙ. Был тест һорауҙарында әҙәбиәттән һәм башҡорт теленән һорауҙар ҡаралған. Әҙәбиәттән ул, мәҫәлән, башҡорт әҙәбиәте тарихынан һәм фольклорҙан булһа, телдән алған саҡта инде тел кимәлдәрен фонетика, лексикология, морфология, синтаксис, стилистика өлкәләренән алынған тест һорауҙары һеҙгә тәҡдим ителә. Һәр этапта ла һеҙ 50 очко, балл йыяһығыҙ һәм максимальное количество баллов була инде 100 балл ҡаралған. 2 этаптан беренсеһенән 50-не алһағыҙ, икенсеһенән 50-не алһағыҙ. Дөйөм алған саҡта ул 100 һорау булыуы мөмкин. Дистанцион форматта биреү өсөн һеҙгә электрон почтағыҙға логин һәм пароль килә. Әгәр дә килмәгән булһа, спамды ҡарағыҙ. Һеҙ был артабанда инде парольды алмаштыра алаһығыҙ, үҙегеҙҙең хәтерегеҙҙә ҡалырлыҡ парольға алмаштыра алаһығыҙ. Шуға күрә иғтибарлы булығыҙ үҙегеҙҙең шәхси кабинетҡа ингән саҡта. Шәхси кабинет ул личный кабинет була бит инде русса. Һәр имтихан алдынан һеҙ фотоға төшөп һәм паспортығыҙҙы ла шулай уҡ нейһегеҙҙе төшөрөп ҡуйырға тейеш, прикреплять итеп ҡуйырға тейеш булаһығыҙ ошо нейһегеҙҙе, фотоғыҙҙы. Тестированиела ваҡыт сикләнгән тип әйттек бит инде, һәм һеҙҙең 1 попытка ғына буласаҡ. Шуға күрә иғтибарлы булығыҙ ошо моментында. Имтихан биреү буйынса инструкция һеҙҙең һәр абитуриенттың шәхси кабинетына килә. Ул һул яҡтан, бында нормативные документы тигән ер билдәләнгән, һул яҡтан аҫтан икенсе. Унда баҫһағыҙ инструкция. Инструкция шулай уҡ бирелгән, шуны иғтибар менән уҡып сыҡһағыҙ ине, зинһар. Унда ҡабул итеү, имтихандарҙы биреү буйынса тәфсилләп яҙылған. Расписание, имтихандар расписаниеһы шулай уҡ һеҙ ҡарай алаһығыҙ. Ҡабул итеү комиссияһы сайтында стрелка менән күрһәтелгән. Бына бында расписание вступительных испытаний тигән ерҙә башҡорт теле һәм әҙәбиәтенә килгәндә инде 22 июлдә һеҙ сәғәт 10-дан, иртәнге 10-дан киске 10-ға тиклем имтихандарҙы бирә алаһығыҙ. Резерв көн 25 июль сәғәт 10-дан 5-кә тиклем. Хәтерегеҙгә ҡалдырығыҙ. Бына был резерв көннә ҡалалар тик нейҙәр менән генә,
теге мөһим бер сәбәп менән генә калырга мөмкин. Унда абитуриент авырып киттеме, нык авырып киттеме, я булмаһа объектив сәбәптәр аркаһында ут булмай тордымы, шуға күрә компьютерығыҙҙы тоҡандыра алманығыҙ һәм башҡа. Уларға инде справка кәрәк буласаҡ. Шуға күрә резерв көнгә ҡалдырмайһығыҙ. Һеҙ 22 көндө сәғәт 10-дан киске 10-ға тиклем бирергә була. Шулай да киске 10-ға тиклем компьютерығыҙҙы асмайынса тыныс ҡына йөрөп ятмағыҙ инде һеҙ. Ваҡытында, эш көнө ваҡытында, мәҫәлән, 5-кә тиклем биреп бөтһәгеҙ ине тигән теләк бар. Сөнки сәғәт 10-да инермен әле тип әйтһәгеҙ, онда тест һорауҙарына бит инде үҙе 1 сәғәт бирелергә тейеш була. Шунан һуң текст өҫтөндә эшкә шулай уҡ ваҡыт кәрәк була. Шуға күрә киске 10-ды көтөп йөрөмәҫһегеҙ тигән ышаныста ҡалабыҙ. Беҙҙең икенсе этапта ла имтихандар биреү мөмкинселеге бар. Уныһы инде 18 августа сәғәт 10-дан киске 10-ға тиклем һәм резерв көнө бар. Резерв көнө сәғәт 20 августа 10-дан 5-кә тиклем ҡаралған. Имтихандарға әҙерләнеү өсөн программа менән танышырға була. Программа шулай уҡ ҡабул итеү комиссияһының сайтында бар. Бына ул программа вступительных испытаний, творческий экзамены тигән ерҙә күрәһегеҙ, стрелка менән күрһәтелгән программа вступительных испытаний, родной башкирский язык и литература. Шул программаны асып ҡарай алаһығыҙ. Хәҙер мин бер нисә битен был программаның асып күрһәтәм. Бына ул программа. Ошоно уҡ һеҙ үҙегеҙ ҙә ҡарай алаһығыҙ. Был программала иғтибар менән уҡып сығырһығыҙ, нисегерәк бара, нисегерәк ниндәй форматта бара икәнлеген. Разделдарға килгән саҡта бына башҡорт теленән баяғы мин әйтеп киткән фонетика, лексикология, орфография, морфология, синтаксис, стилистика өлкәләренән һорауҙар ҡаралған. Башҡорт әҙәбиәтенән, башҡорт халҡының ауыҙ тел ижады һәм башҡорт әҙәбиәте тарихынан һорауҙар ҡаралған теста. Яҡынса һорауҙар, тест һорауҙары һәм текст менән танышып китергә була. Бына бында инде тәҡдим ителгән күрәһегеҙ 5 тест һорауы. Беренсеһе фонетика өлөшөнә ҡаралған. Әйтәйек, бала, бәлә, ҡалам, ҡәләм һүҙҙәренең ҡайһыларында ҡалын, ҡайһыларында нәҙек һуҙынҡылар икәнлеген билдәләгеҙ. Әлбиттә, был фонетика өлкәһенән шулай бит. Иғтибар менән яуаптарҙы уҡыйһығыҙ, дөрөҫ яуапты билдәләйһегеҙ. Артабан икенсе һорауға күсәһегеҙ. Бында бирелгән һүҙҙәр араһында уртаҡлыҡ исемде күрһәтегеҙ. Тейелгән һорау. Быныһы инде морфология өлкәһенә ҡарай. Китап, Өфө, Ҡаридел, Сәлимә, ҡайһыныһы уртаҡлыҡ исем. Шуны билдәләйһегеҙ. Артабан өсөнсөһө синтаксис өлөшөнә ҡарай. Әйтәйек, Марат ҡайтҡанда сығып китә һалған һөйләменең грамматик нигеҙен билдәләгеҙ. Нимә ул грамматик нигеҙ белергә кәрәк? Иң башта шулай бит. Грамматик нигеҙ ул һөйләмдең эйәһе һәм хәбәре. Һәм ҡарайһығыҙ инде ҡайһы һөйләмдә, ҡайһы вариантта грамматик нигеҙ күрһәтелгән. Шуныһын билдәләнегеҙ. Артабан 4нсе һорау, диалект һүҙҙәр булған юлды күрһәтегеҙ. Күләгә, дегәнәк, эшләпә, эскәмйә, этаж, жиләк, жите, үрҙәк, фарыҡ, һарымһаҡ, һөрөнтө, тупһа. Ҡайһыныһында диалект һүҙҙәре бирелгән? Шул вариантты күрһәттегеҙ ҙә артабан киттек. Һәм 5нсеһе ҡайһы һөйләмдә тура телмәр автор һүҙҙәренең уртаһында килгән. Быныһы синтаксистан шулай уҡ һорау булды. Дөрөҫ вариантты күрһәттегеҙ һәм артабан китәһегеҙ. 1 сәғәт ваҡыт ул күп кенә ул. Шуға күрә уйлап ҡына, матур ғына итеп яуап бирергә тырышығыҙ, зинһар. Артабан икенсе өлөшөндә текст өҫтөндә эш тип әйттек бит инде.
Бында бирелгән текстты игътибар менән башта укып сыгаһығыҙ. Игътибар менән уҡынығыҙ. Күрәһегеҙ, текстта һөйләмдәр алдында цифрҙар килә. Бына улар беренсе һөйләм, икенсе, өсөнсө һөйләм тип бирелгән бит инде. Артабан улар буйынса һорауҙар китә. Улар буйынса һорауҙар китә. Игътибар менән уҡып сыҡтығыҙ. Шунан һуң бирелгән һорауҙарға яуап бирәһегеҙ. Эште Word документында бирәһегеҙ. Таблица формаһында яуаптарығыҙҙы яҙығыҙ. Һәм ҡыҫҡа ғына итеп, аныҡ ҡына итеп, дөрөҫ кенә итеп яуаптар яҙырға кәрәк була. Һорауҙар. Текстың авторы кем? Тексты уҡып сыҡтығыҙ һәм авторын билдәләйһегеҙ. Ошо автор тураһында ҡыҫҡаса ғына мәғлүмәт яҙҙығыҙ. Артабан текстҡа ниндәй исем бирер инегеҙ һәм ни өсөн? Үҙегеҙ тәҡдим итәһегеҙ исемде ошо өҙөккә тип әйтәбеҙ инде, һәм ни өсөн? Уныһын да дәлилләйһегеҙ. Артабан өсөнсө, автор тарафынан күтәрелгән проблемаға аңлатма бирегеҙ. Текстта проблема күтәрелә бит инде, һәм һеҙ шуны нисек аңлайһығыҙ? Яҙып ҡуйҙығыҙ. Артабан дүртенсе текстта балаларҙың ниндәй сифаттары тасуирлана? Уныһын яуап яҙҙығыҙ. Ары, 17-нсе һөйләмдә бирелгән үлемһеҙ рух тигән һүҙ бәйләнеште нисек аңлайһығыҙ? Тимәк, таптығыҙ 17-нсе һөйләмде. Мына был текстта ул әммә халыҡтың быуындан быуынға күсеп килгән нескә һәм үлемһеҙ рухы тураһындағы яҡты уйҙар менән тамамлайым мин уларҙы. Мына бында үлемһеҙ рух тигән һүҙ бәйләнеште таптығыҙ бит инде, һәм уны һеҙ нисек аңлайһығыҙ? Шул турала яҙаһығыҙ. Һәм 6-нсы, 1-нсе һөйләмгә тулы синтаксик анализ яһайһығыҙ. Тулы синтаксик анализ, тимәк, һөйләмдең баш киҫәктәрен табаһығыҙ, эйәрсән киҫәктәрен табаһығыҙ һәм характеристика бирәһегеҙ. Был һөйләм ябай һөйләмме, ҡушма һөйләмме, составы яғынан, әйтелеү маҡсаты яғынан һәм башҡа. Нисек итеп синтаксик анализ яһайҙар? Тәртибен һеҙ беләһегеҙ. Имтиханға әҙерләнгәндә һеҙ мәктәптә башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса дәреслектәрҙе ҡуллана алаһығыҙ. Был һорауҙар бөтәһе лә мәктәп программаһынан алынған. Экранда һеҙ күрәһегеҙ тәҡдим ителгән әҙәбиәтте. Мына 5-6 класс башҡорт теле дәреслеге Абдуллина, Писәнчин авторҙары булып тора. Султанбаева, Толомбаев, шулай уҡ 7-нсе класс Аднабаев, Таһирова, 8-нсе класс Абдуллина, Аҡюлова, башҡорт теленән 9-нсы класс дәреслеге Абдуллина авторлығы астында. Шулай уҡ башҡорт әҙәбиәтенән күрәһегеҙ төп дөйөм белем биреү мәктәптәренең 5-нсе класс уҡыусылары өсөн дәреслек Хрестоматия, Иҙелбаев, Юлмөхәмәтов, Сөләйманов, Яйҡарова төҙөгән китап. 6-нсы класс буйынса дәреслек Хрестоматия, 7-нсе класс буйынса, 8-нсе, 9-нсы класстар буйынса шулай уҡ дәреслектәр бар. Бында күрһәтелгән берҙән тыш яңыраҡ сыҡҡандар ла булырға мөмкин. Бына ошо мәктәп дәреслектәренә нигеҙләнәһегеҙ. Һәм шулай уҡ «Писатели земли башкирской» тигән справочник формаһындағы китап бар. Уны ла шулай уҡ ҡуллана алаһығыҙ әҙәбиәттән әҙерләнгән саҡта. Бына ошо төп моменттар шулар. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Әгәр ҙә инде һорауҙар булһа, һеҙ миңә яҙа алаһығыҙ WhatsApp-тан, шылтырата алаһығыҙ. Минең телефоным 8927-306-8889. Шулай уҡ ҡайһы бер һорауҙарығыҙ булһа, ҡабул итеү комиссияһына шулай уҡ һеҙ нитә алаһығыҙ, шылтырата алаһығыҙ. Бына унда күрһәтелгән 8-347-287-99-99 телефоны аша. Быныһы ҡабул итеү комиссияһының телефоны.
тимәк, информацияны төп мәгълүматты һеҙ менән bspo.ru ошонда ала алаһығыҙ, абитуриенты дигән разделда ала алаһығыҙ. Бөтә информация беҙҙең сайтта бар. Әгәр ҙә инде унан да таба алмаһығыҙ, миңә шылтыратырға йә булмаһа WhatsApp-тан бирергә була һорауҙар. Барығыҙға ла уңыштар теләйем. Беҙ һеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. 22 көндө бик уңышлы итеп 2 этап имтиханында тапшырып, юғары балдар алып, беҙгә уҡырға килерһегеҙ дип уйлайбыҙ һәм һеҙҙе үҙебеҙҙең студенттар рәтендә күрергә ышанып ҡалам. Һау булығыҙ, уңыштар!